tere hommikust , kuigi tegelikult on käes juba täitsa päev , kell on vist mingi 2:30 ja ma jõudsin Saksamaale ja ma olen koos Saaraga . tere ! ta teab , kuidas eesti keeles tere öelda . ja sellel nädalal siis veedame veidi aega Saksamaal lapsehoidjatega , kellega ma siis Ameerikas tutvusin , et me oleme niimoodi iga 2 aasta tagant nüüd kokku saanud . uskumatu on see , et me tulime Ameerikast kõik ära 5 aastat tagasi , sellest on nii kaua aega möödas . otse loomulikult kohe Saksamaale jõudes on mul siin kotis midagi . pretsel , nii tore . ma olen nagu nii fänn nendel , sest et kui ma siin viimati käisin , siis ma olin lihtsalt nagu mingi obsessed , ma maitsesin nii hästi . nii et nüüd Saara ostis mulle need tee peale kaasa . ja Saksamaal tervitas meid vihm , aga me hakkame vaikselt kohale jõudma . aga tuleme siis ühesõnaga siia Lake Constance'i äärde . ma ei teagi , kuidas eesti keeles on , järv Constance on kõik või ? ma ei ole päris kindel . on juba , mis see kell on juba ? kell on 7 ja me tulime õhtusööma ja Bianca on meiega liitunud . ja ma tellisin endale siis baked potato  ma ei teagi , see on kuskil siin sees peidus ilmselt ja salatiga kõrvale . see näeb väga isuäratav välja , nii et hakkame sööma . tere hommikust , käes on teisipäev ja meie otsime praegu tere hommikust otsime teed , kuidas minna üle silla Lindau saare peale siis . Ops , meil õnnestus hoopis auto ära parkida teisele poole silla , nii et me nüüd kõnnime üle silla . ma arvasin , et see on mingi hästi pikk sild , aga tegelikult on see mega lühike . põhimõtteliselt seal on kohe teine pool ja nagu te näete , siis on väga pilvine . ja ma juba hetkel tunnen ka , et mõned piisad tulevad , sest et täna lubab nii vihma , nii et vaatame , mis meil siin üldse täna teha õnnestub . jõudsime järve äärde välja nüüd siis  kõndisime mööda linna , väga armas väike linnake on ja see on siis see nii-öelda traditsiooniline Lindau vaade , et oma lõvi ja majakaga siis . vaadake , kui ilus ilm sealpool on . ja nüüd vaadake sinna . no veits erinev . jõudsime nüüd selle majaka juurde , tegime siin mõned taimeriga selfid  oleme siin , ronisime ülesse . näete jah ? tadaa ! ja vesi on seal , tadaa ! otsusime endale Saaraga nüüd matching tattood teha , nii et Saara siin alustab esimesena . ja vaatame kohe siis , mis siit välja tuleb . It's so nice . So now it's your turn . Clickbait pealkiri . ma tegin endale tätoveeringu . vaatame , kas ma kasutan ka seda või ei kasuta . siin on nii palju järgmisi kohti ja me valisime nüüd ühe välja . ja ma ei tea , kuidas ma suudan valida . mis jäätist ma siit võtan ? mango on raudselt üks valik . ma arvan , et mu teine valik saab olema see Mozart martsipani pistaatsia ja pähklitega . Nonii . siin ta ongi . jäätised söödud , tätoveeringud tehtud ja ilm ei läinudki halvaks  hoopis päike tuli välja , sealpool enne oli täiesti tume ja pilviline kõik ja nüüd on kõik ilus ja vaikseline . nüüd kõnnime tagasi siis silla pealt üle ja lähme Skywalkile . ja me jõudsime üles Skywalkile ja me tulime liftiga , sest et mul veits pea valutab , nii et ma ei suutnud siia üles kõndida . selline vaade siis siit ühelt poolt ja noh , sealt alt tulime  ja see Skywalk läheb tegelikult siin puude vahel , sealt on üks osa veel näha ja siin all saab veel kõndida ja seal kaugel paistab tegelikult ka see järv , mille ääres me siis just enne olime , et hetkel me oleme siis siin kõige kõrgemas tipus selle Skywalki alal . Austria beebid jõuavad kohe siia . So exciting . aga sealt nad tulevad  me tulime nüüd uuesti ülesse ja me kõndisime
ja meid on nüüd rohkem! Nii tore! Igatahes jah, peamal oleks üle, nii et sai kõndida siia päris kõvasti nüüd singeldama. Aga nüüd on näha, et jõuab ilmselt lõpuks ometi meeniga, nii et teeme siin vähe kiire tiiru ära ja siis vaid hakkame varju võtsima. Tulime õhtusema, tellisin endale Cordon Bleu, mida ma olen kunagi Austrias ka söönud. Ilmselt on see üks kallimaid õhtusööke, mida ma endale tellinud olen ja see oli 25 euri. Ja ma näitan teile nüüd, milline see toit välja näeb ja ütleme nii, et ma pettusin päris kõvasti. Aga ma loodan, et maitseb hästi. Ma sain sellise lihakamaka ja siis siit friikad. Ja nüüd me tellisime mulle ketsupit ja majoneesi lihtsalt juurde, et see nii kuivi oleks. Aga vaatame, loodame, et maitse on hea. Minu Cordon Bleu oli okei, aga selle raha eest ütleme nii, et teist korda seda sööma ei läheks. Ja nüüd on juba mitu tundi hiljem ja lähme tagasi hostelisse. Tere hommikust! Käes on kolmapäev ja ma ütlen teile täna tere hommikust Austriast. See on karvas, Kornel on täpselt mul tagadusta. Me tulime nüüd sellise pendeliga tulime ülesse. Ma ei tea, mis eesti keele nimetus on. Ma tegin seda väikse klipiga, kui me tõusime. Panin siia taustaks teile jooksma nüüd natukene. Ja nüüd oleme siin üleval ja see vaade on lihtsalt imeline taaskord. Ja siit tuleb see asi ülesse nüüd. Tadaa! Ja selline on see vaade. See väike saar seal on see Lindau saar, kus meil olime. Ja selle järve nii-öelda nagu teist poolt tegelikult siit ei paistagi, sest see on lihtsalt nii meeletult suur. Aga jah, võt selline see on. Ime ilus! Kahjuks on hetkel veits pilvine, nii et vaated on sellised veits võibolla tumedamad. Aga ei ole hullu, tegime siin ühe tiiru ka, käisime üles alla, nii et kops on parajalt koos. Aga veel on aega viimased pildid teha ja siis ilmselt lähme juba alla tagasi ka, sest tall oli palju ilusama päikselise film. Me lähme alla tagasi siht natukene vaadet. Kõrvad on tukku nüüd selle peal võitlas ja siin on vahepeal selline mingi hüppeka koht ka. Aa, nüüd tulebki. Nii. Jõp, see teeb kõhulest tõendus. Näe, meie vari on seal all. Võtsime aja maha ja istusime parki siin tüdrukutega ja kuulame sealt muusikat. Väga andekad muusikud on ja väga mõnusad muusikad teevad. Tundi on möödunud ja me oleme tagasi Saksamaal. Me käisime Austrias söömas ka mega head jäätist. Ma panen teile pildi siia, sest et ma unustasin seda filmida. Aga me oleme nüüd Friedrichshafenis. Kornelia näitas mulle just niimoodi, et ma sain nime ütlemisega hakkama. Ja tulime siia lihtsalt ringi jalutama ja õhtusööma. Panime endale kuhugi siia selle järve äärde lauaga kinni, nii et nüüd on paar tundi aega, et lihtsalt jalutada ja siis õhtustada. Ma ei mäleta, kas ma olen teile üldse öelnud seda, et see järv on piiratud siis kolme erineva riigiga, Saksamaa, Austria ja Šveits. Algselt ma lootsin, et mul õnnestub ka Šveitsis ära käia, aga ilmselt see plaan ikkagi läbi ei lähe seekord. Aga jah, seda on nagu väga põnev on see, et sa nagu võid põhimõtteliselt siin paadiga järve peal ringi sõita ja sa isegi ei tea, mis riigis sa oled.
ja kui me siia tulime, siis mu telefon saatis mulle lihtsalt kogu aeg uusi sõnumeid, et tere tulemast Austrisse, tere tulemast Saksamaale, tere tulemast Šveitsi ja Saksa ja Austria vahel ta mängib ikka veel kogu aeg, et iga päev ma saan mitu sõnumeid, sest et mu telefoni suud otsustada, kus kohas ma olen. Tulime me nüüd õhtus sööma, meil on siin imeline järvevaade kohe kõrval ja ma ei suutnud otsustada, mida tellida, et kas ma lähen klassikalist Saksa schnitzli teed või ma tellin burgeri, aga kuna mul tõesti oli meeletu burgerisu as always, siis ma läksin burgeri teed, ma sain selle kätte ja ma veits kahetsen, aga ma usun, et see maitseb hästi. Igatahes on see selline kanaburger ja hoopis, noh, näeb hoopis teistsugune välja kui tavaliselt, aga let's dig in ja vaatame, kuidas maitseb. Õhtuseks söödud, burger maitses väga hästi, nii et selles suhtes ma ei kahetse, et ma selle võtsin. Kuigi see saia variant oli veitsi imelik, aga tõesti maitses väga hästi. Ja nagu te näete, siis hetkel on lihtsalt imeline valgus mu peale, sest et vup-vup, päike hakkab loojuma ja no kui ilus on. Ja nüüd me lähme sinna ülesse, sest et kõrgustest ilmselgelt ei ole veel küllant, nii et lähme vaatame seda päikese loojangut siis taaskord. Veidi kõrgemalt. Jõudsime üles, aga siin on väga crowded. Seal tõujub päike ja nagu näha, siis äärele lähedale ei pääse. Ta-taa! Nii ilus. Putukad lendavad ka pildi peale. Kaameraga ei püüa mitte kunagi ilu päris nii kinni, nagu see päriselt on, aga ikkagi on päris ilus. Jaa, läheme olla tagasi. Seal sätendavad Šveitsi majade tuled. Ja meie istume Saksamaal ja vaatame, kuidas elu teisel pool järve Šveitsis käib. Ja samal ajal seal vasakul kuskil on Austria. See on nii huvitav. Tere hommikust, käes on reede ja me ütleme just oma Austria trukutele tšau-tšau, sest et on reede. Täna on neljapäev, oh my god, Merlin. Mul on puhkus, ma ei tea, mis päev on. Igatahes neljapäev on ja ütleme siis Austria trukutele tšau-tšau praegu. Nii kahju on. Bye-bye! Meie veetsime nüüd paar tundi rannas meil ääres ja nüüd on aeg öelda tšau-tšau Biancale. Bye! See on aga väga nõmedad on, et ihad aega ütlemised. Tulime siis Saaraga Lindau saarele jälle natukene ringi jalutama. Ossin mõned suveniirid, sõin magusat jäätist, see oli nii hea. Ja nüüd me hakkame siit sõitma tema juurde, kus ma siis homme jälle hakkan lennukiga tagasi kodupoole sõitma. Ütleme siis koos nüüd tšau-tšau järv. Konstantsile oli tore. No nii, me oleme nüüd poolteist tundi sõitnud saarega ja ma nägin ilusat lille välja, nii et tegime väikese pildipeatuse. Väga äge on see, et sa saadsid lihtsalt ise korjata neid lilli, mis sa tahad. Siin on peale päevalilled või igasugused teisi lilli ka, ma isegi ei tea, mis enda kõikide nimed on. Ja siis siin on lihtsalt väikene kast, kuhu sa saad raha jätta, et sa nagu ise korjad ja ostatad endale. Ja jätad siis omanikule siia raha, mis on nagu minu arust super äge mõte lihtsalt. Tere hommikust, kätte on jõudnud nüüd reede. Väga varajane hommik on ja me oleme jõudnud lennujaama. Ja ma pean taaskord ütlema siis tšau-tšau järgmisele inimesele, oma väiksele armsale Saarale. Kõne supi sommet. Sommet on see. Jaa, kusjuga. Bye-bye. Pane miss Merlin. Bye-bye. Oi, kui väsinud nägu on. Igatahes olen ma nüüd jõudnud Poola lennujaama. Ja ma magasin lihtsalt terve lennu Saksamaalt Poola. Nüüd otsin endale Poola lennujaamast ühe kohvi, sojakaramelli latte otse loomulikult, sest mis muu variant on. Ja ma tahtsin teile rääkida oma elupäästest lennujaamades. See komplekt siin. See on siis Ideal of Swedenise akupank, korpus ja laadimisjuhe, mis on nagu lihtsalt esiteks näevad need nii imeilusad välja ja teiseks on lihtsalt nii hea see, et ma ei pea otsima mööda lennujaama ringi, et kus ma saaksin oma telefoni laadida. Ma olen seda kasutanud ka lihtsalt nüüd, kui ma olen ringi sõitnud kuskil. Et lihtsalt pistad juht otsa ja laed oma telefoni täis, sest ilmselgelt läheb seda telefoni kogu reisi ajal vaja. Ja mul on teile ka sooduskood,
Smarta siis poest saate te kuni 1. septembrini -30% kõikidelt ideoleks viidini akupankadelt ja laadimisjuhtmetelt. Monteerin seda vlogi praegu ja kuna 1. september on nüüd juba käes, siis ma sain Smarta käest pikendust ja see sooduskood kehtib 16. septembrini. Nii et kõik siis ideoleks viidini akupangad ja laadimisjuhtmed Smarta lehel -30% kuni 16. septembrini koodiga Merlin. Kogu info on video alga. Ja need juhtmed on ka väga head, need on Apple'i poolt siis nagu approvitud ka, et need ei ole sellised mingid võltsjuhtmed nagu te kuskilt mingist odavast poest saate, aga nende hind on väga hea, nii et selles suhtes ma täega soovitan. Ja no lihtsalt vaadake, vaadake kui meilus see välja näeb, nagu see kombo. Oh, mulle nii meeldib. Mulle lihtsalt meeldib vaadata seda vahepeal. Ja ootan oma lendu, milleni on nüüd umbes 2,5 tundi aega. Nii et jah. Proovime selle aja kuidagi ära sisustada ja kuigi mul on väga kahju, et puhkus läbi saab, siis ma ei jõua ära oodata, millal ma koju jõuan. Elu! Käes on laupäev! Ma arvan, et ei tule mitte midagi praegu reaalselt, aga oleme Karolga viikendile tulnud, sest et nagu tuleb see linnuga kirja saada, et viikendil jäidud on. Ja mul pole õrna aimugi tegelikult, kes seal laval praegu on. Vaatame, kes siin täna esinevad, mis siin täna toimub, aga jah. Kaamerast mugeldasin sisse, nii et midagi ma siit saama pean teie jaoks. Ma leidsin ühest Mari! Hello Mari! Hello! Kes hakkab kohe korvpalli viskama, nii et vaatame, kui hästi tal läheb. Thank you.